Ada 3 hal sing mufsidatun lil mar'i ayyam mafsadatin. Perusak segala perusak. Itu termasuk al-farah, sifat nganggur. Lalu mufsidatun ayyam mafsadatin. Dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kata setengah doang sampean pikir. Mana gua syukur, ono partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Barang gua selip mbek partai-partai agresif. Ngerti-ngerti kedodoran tenan. Harus kedodoran lagi nyanyi. Ya, modal mbok akumulasi mergo males kan. Males galang masa, males dinamika. Barang keselip wong lu gemak. Akhirnya nuduh Wahabi. Oleh kalah jurus menang nuduh. Bener ora kok menang. Bener gak penting wae pokoke ada gede pokoke. Podo bareng kalah mbek Cina terus wah revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhirnya wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset kowe mbok modalne nekat. Ora ngeri. Kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Kono Cina dijaga aparat negara. Karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saiki pikir kados Indofood. Punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutung, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit, Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya bisa gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados presiden saja wedi jenenge Kadin iki wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Ngimpak. Ya wis, nak ra mek dadi apa dagang, prai rongmu. Negara serawani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional. Dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh China. Mutung tak mentutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kayak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng, mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah China semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, lu piro Menteri Perdagangan ngumpul nol. Bareng itu dijawab, wesam Bu Menteri, nak ora oleh mbek badi, aku tak orang gawe. Lu sak endok. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri malas. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, ya tahu nggih. Wong Indonesia kan goeger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya moh ya mergo males sih balik ning bab napa? Marut tak kesel, kok meresi ya Padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak gampangannya cara Jawa ndase gak gede. Juga sadar ndak begitu dibutuhkan karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri. Atas tepung nggih sami. Zaman bapak kita nak nggih tepung ya kok ngeplok beras direwangi ngoten wis dadi tepung. Momene saiki akeh selap jagung, selap beras. Ora gelem nglakoni ya mergo Olah balik semari kacau balau mergo napa? Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Malah sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam. Termasuk di naudzubillah. Termasuk apa? Daftar di naudzubillah. Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Itu
Setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiazai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu. Bahwa masalah itu dihindari, kenapa kemalas? Itu Pak sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergap SKS terus ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sangka umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 6 tahun S2. Anaknya sampean males. Amin DO, amin dibuk cuti. Akhirnya bengkak. Biaya tidak begitu, terus bengkak kan. Kalau biaya nih bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya ada di popo mergo zaman sekolah mah. Padahal wong males biaya tinggi. Wong sibuk rapati rok mergo itu sih. Lah nek wong males sampean rokokan. Lha iku mbok hitung biayane ya tinggi. Terang hasil kok dhuwit tukang ngendakno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk apa? Daftar hitam, Nabi termasuk apa? Termasuk di istiadai minal jubni apa? Wal kasal. Ini kita terusakan ini saya ikuti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira utawa aja nututi sira, tapi tegese aja anut sira. Janut ojo gawe keputusan, gawe standar mak ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedue sira bisi kelan napa ilmu napa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a satamne pengrungon wal basara lan peninggalan wal fuad dalan ati ayil qalba tegese ati. Kulo ulaika te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun. Anhu sanging ikilah kabeh, maksudnya dari semua yang diperbuat pendengaran, mata dan hati, itu mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab. Sapa sahibu wong kang duweni kula. Mada ing apa fa'ala nglakoni saulan bihi kelawan mas. Wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi. Aja lumaku marohan, hale sombong atau hale angkuh. La marohin tegese sing duweni keangkuhan. Oleh angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan. Wal khuyala ilang keangkuhan. Dia ngerasa bener dhewe, ngerasa sugih dhewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan takhriqal ard. Niki oleh nyepelekno pengiran. Tak mlete-mlete wong ndak iso dibrono bumi. Inna kata temne sira iku lan takhriqa iku ora bakal iso dibrono sira al ardo ing bumi. Tak ubah tegese dibrono sira ha ing arep. Hatta tablu sehingga tumeka sira akhir ha ing akhire. Oleh tumeka bikibarika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira al-jibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemne sira la tablu iku ora tumeka sira hadal maflat ing ikilah tumeka. Pakai pamoko kali kaya apa taktalu. Napa jenenge sombong sira. Misalnya sampean tangklet tapi tidak bagus misal menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, ada satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Ya dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan, meletemu ngono, dibeli apa yang punya ekspresi kudu nganggo jaket. Berarti dia manusia sing cerdas dibeli ngledek butuh jaket. Jadi pengiran nak melehno kan gampang. Dari kue hebat, dibeli selamat tem gantung jaket ngono. Berarti selamat tem gantung barang karena aku melete tenan kudune surat bergantung barang li. Ciri utama wong melete kan sawangane ra butuh wong liya ora li. Dibeli ngledek isane selamat butuh napa? Jaket. Lan pengiran nak melehno manusa jan ngoten. Namrud riyen mati ini buatan lewat pasukan militer, buatan lewat Jibril. Nah lewat Jibril terlalu terhormat. Tawane Namrud hebat, sing mati ini luwih. Iku gak keren.
Maksudnya mati ini jadi terhormat. Mergo Namrud dipateni jek ngeran mah. Gak mutu, mateni ngoten mboten mutu. Ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari ku ilang sitok. Ora nyamuk tok, nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Mlebu nganti ke utek. Mati ya. Kalau melete-melete, leboni semut sitok ning kuping. Ampun tenan. Uang loro misalnya dilingkis, ini cek pantas. Pancen dilingkis kok gak lo, iso melete. Leboni semut sitok ning kuping. Oh perang leceh nonton. Ya melete ngono, gagamu ngono, pelepak-pelepukmu ngono, mbek semut sitok gegere. Gak kanan. Jadi pengiran di sunnah ngelecehno mek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadrika masalam ma ba'udatan sama Allah ora isin nak nggawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara pangeran teknologi nyamuk itu luwih canggih timbang teknologi gajah. Allah nggih gajah iku gampang. Luwih canggih lah. Padahal jumlah gajah mbek nyamuk akeh nyamuk. Padahal gawene luwih angel. Wis gampang. Kula lah bayangno manusa lah enggak Pak. Gampang. Itu antapane pematung. Mantap pematung. Pematung paling canggih sak dunia. Itu matung jajal aku gak ada patung nyamuk gak pusing. Ora ada contohnya. Lho iki mulane awak nyontokno bak udutan nyamuk. Ruge gajah cek gam. Ana pematung pemahat. Oke, sampean pesen. Wis sak triliun ya nyamuk. Gedene ya padha, desene padha. Rak milih wis 50 juta lah gajah lah karwan iso. Urung gambare. Karena gajah nggih belale cek gampang. Gajah itu belalene bolong. Barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik duwe belah. Belalene bolong ku piye lembarane bolong iki belalene nyamuk. Bayangno tok ora kesampean. Bolongi belalene napa? Nyamuk. Bolongi belalene gajah sak penggawean. Bolongi nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi sing suwun ruwet temen. Wes ngono. Lah anak nyamuk cuwilik ijek wudu bolongin apa belalen. Terus ngono tetap akhirnya kumpul melakukan seks itu sebenarnya alatnya spiro misalnya. Terus cuwilik ketemu cilik. Wes ngono cek hamil misalnya. Terus ngelebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk. Terus cuwilik. Gajah ngantung cek gampang, wetenge ombo. Saiki nyamuk tetep napa ngantuk. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Karena di secara teknologi lebih sulit. Tapi dari nyanyi menungso. Kekuatannya nyamuk. Kadang-kadang itu canggih nyamuk, dibilang gajah, canggih apa? Itu pengeran niat melecehno menungso itu begitu. Dibuat satu perbandingan. Gue jadi nyamuk era itu. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata bisa mateni Namrud. Seperti ngoten. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkap yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Jadi belalainya lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia itu, dan nyamuk malah apa? Isap. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Malah hati-hati gembek nyamuk. Sing mata ini Namrud ini nyamuk. Nanti saya ini, dong, sing mata ini sak dunia itu ya karena nyamuk kan nyamuk itu. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri dhewe iso mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu ya. Iya to, Ge. Kecanggihan nyamuk teruji bareng ngalahno Namrud iki orang pensiun. Kasus DB itu gara-gara apa? Nyamuk. Kasus cikungunya gara-gara apa? Kematian yang dipangan macan sak dunia kena dihitung. Tapi kalau karena DB 3 juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong piye? Sampai nyamuk gledek kah?
kalah. Kok terima mbek seekor nopo? Itu memang Tuhan punya tradisi itu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane pangeran cerita, manusia itu lapor sombong, munggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo gledek butuh barang li. Meletene ngono mau diselametno sebuah jaket. Sebuah benda nah walan tabluhul jibala tulan. Lalu Imam Suyuti lenap hatta tabluhu akhiroha ikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. Kullu dzali'uhu 'inda rabbika makruha. Kullu dzalika kabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut kullu dzalikal mazkuri utawi kabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku kana ana apa sayu apa elek dalik. Inda rabbika menurut pangeran sira iku makruhan iku digedhi. Jadi kate mengkon-mengkono kabeh wow, aturan main hidup, aturan-aturan hidup, mulai ora oleh boros, ora oleh mateni anak, ora oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk ora oleh ngomong barang sing ora dikuasai, akan apa? Bihi ilm, tidak boleh berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. Dari kate mengkon-mengkono kabeh aturan-aturan hidup, norma-norma hidup iku mimai setengah sing perkara auha kang wahyu ile kamaring sira ya Muhammad wa Muhammad. Sapa rabbuka sapa pangeran sira. Minal hikmati saking aturan hikmah. Ain mau'idati tegese nasihat. Wala tajalan apa sing gawe sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pangeran akhir ingkang liya. Fatul mongko den tumibakno sira fi jahannam ing dalam neraka jahannam. Olem den tumibak malu hale ino utawa hale hina madhuron tur den tolak sangka rahmat. Matrudan tegese den tolak an rahmatillah sange rahmati Allah. Apa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Apa asfakum ana ta murnekno kum ing sira kabeh. Akhlasokum tekse murneknokum ing sira kabeh alamat kata ahli Makkah. Sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Apa toh apa murnekno kowe bil banin kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. Wattakhadha lan ngalap sapa wa minal malaikati sange malaikat inasan ing anak wedok. Karena dan tegese biro-biro anak wedok dinafsi kedua awake Allah. Bisa mikum kelan penyangkaan salah sira kabeh. Innakum saat temne sira kabeh la taquluna ngucap sira kabeh tidak kelan mengkono pengucapan. Kawalan ing pengucapan aziman ingkang gedhe. Maksudnya ingkang gedhe dosane nuduh Allah di anak wedok. Ikat persengkina-kina dewi-dewi ini. Para kotor nalan teman-teman jelasno sapa ingsun bayan nanti sing jelasno sapa ingsun. Fi hadzal Qur'ani ing dalam ikhlas Qur'an minal amsali sanging pira-pira perumpamaan wal wa'di lan janji wal wa'idi lan ancaman. Allah jelasno ning gone Qur'an beberapa perumpamaan perbandingan lihat zakaru supaya padha nampa nasihat sapa ngake. Yapta izu tegese nampa mauizah, nampa nasihat sapa ngake. Mestine dengan berbagai nasihat Qur'an niku wong untuk mauizah. Wa ma yaziduhum illa nufura. Kama yazidulan ora nambahi apa Qur'an gum ing wong akeh. Apa dalika mengkono-mengkono ikilah Qur'an illa nufuran kecuali malah mlayu sangka kebenaran. Ai anil haqqi tegese saking barak. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka bareng apa? Hak. Ini kalau terang sing menyangkut niki sing apa? Dzalika mimma awha ilaika rabbuka minal hikmah. Terus ini kalau cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, tidak akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan dunia. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan, atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat
kebahagiaan ukhrawi juga. Ini atas nama al-yaumil eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini nih. Pulau saya kalian tonggo, jenengan saya kalian tonggo. Tentu orang yang saya kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegah. Tapi kita mendapat perlakuan baik dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kue ngekei tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau gak bareng hukum akhirat, kue untuk bahagia mau dunia tok. Sebab itu saat kue menyantuni tetangga harus atas nama mangka naik minum billahi wal yaumil atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi, kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika di Quran, man aroda harta, man aroda al-akhirata wa ta'ala sa'yahu wa mu'minun fa'ulaika kana ta'yuhum maskur. Kan demikian, kalau bolak-balik matur teng santri kula. Tenggene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah, ono kiai, ono santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok soleh. WTS ya sering ngutangi kancane. Maling ambek maling ya utang. Santri mulai kang aku ora duwe utangi tak nggone sangu muga pira lonte pe mulai ya utang kancane aku ora duwe utang. Sebab itu kelebihan sosial itu udah ini ke orang soleh, orang dolim juga pun. Lah yang bedakno wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Yaiku sing disebut ibadah lillahi. Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiang sing mboten soleh, ngekei tonggo 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ra dikai yo gremeng tenan. Dan dia tahu tulung saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat. Ketika dia utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditegir tau ngamal ning sampean. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu sedaqatikum bil manni. Aku ora bakal batalo sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Itu yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Kalau dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil, dia tidak akan rugi juga, tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Kalau wong ngapi tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini raketun. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Tapi nah atas nama sosial ketika tonggo itu mangkel apa? Pakai jebule wong iki pancet. Itu kali rumah ponaan ini, rata-rata kenapa di Pak Len ora antar gedung. Cileke tak rumah, gede-gede lali wah. Ya karena dia ngrumate dengan kompensasi sosial. Saiki di rumah, sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, otak tino. Berarti logika kamu kan logika investasi kan, logika dagang kan? Cilik tak rumah ben ben aku tuwek di rumah. Beli bareng tuwek sugih mbelesak luwih seneng bojone timbang kowe. Bareng kowe tuwek nunak-nunak dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap apa? Problem. Lapor dong aku lorong biasa Pak D loro tuwa gitu. Orang nuruti komentari ya biasa wong tuwa gergas. Iya dong, mereka tuh kok kunang-kunang. Wah biasa berarti yang lamun tua gemripate kunang ora loro gitu. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala ya alhamdulillah aku zaman cek duit tak seneng ngamal. Tapi aku wis tuwa gak kelar. Nah, matur nuwun ya Allah jenengan ngekei kesempatan kula ngamal. Ya nyaman. Itu jadi kiai kudu ngono. Jadi kiai nak rumah santri ikhlas gampang. Kok cah dulu-dulu, mbok dhuwit mbok ulang. Dadi lebane podo politik. Beda kepentingan. Kiai P3 murid PKB, PKB murid PKN. Ngono nek ra ikhlas atimu lara, ngenes tenan. Mulane kula dadi kiai latihan ikhlas tenan.
Wong ra ikhlas iku mangan ati ngono ngandel kok. Enak ikhlas. Ikhlas ku gampang. Lu apa? Ikhlas gampang.